Uyasebenza, uzamnxibisa impahla ezintle. But unaked ngaphakathi. Udinga isifuba. Udinga isifuba. No. And isonka sikhona. Now emva kwesifuba walo mfana hayi siyaya esonkeni. Utata wakhe emva kwesifuba akabizi isonka. Uthi zana ngulu. Andikwazi ukublessa ungembathanga. Andikwazi usikelela uze kanje. Andikwazi ukublessa ndimele nqale ndifihle amahlazo akho, ndifihle i-background yakho, ndifihle apho ubuya khona, ndifihle izinto ezikubethileyo, because ndakuphakamisa zizawuvela zonke ubuke wabetheka wena, ukuthi uke wareyithwa wena. Before ndikublessa mandifihle la manyweba akho amangaka. Isonka sikhona but awuzusithola ungemphathiswa. Yho! Awudingi sona, ufuna sona kodwa udinga ingubo. Thina sibabonile abantu bephakanyiswa bengembathanga. Ngokwashumayelayo sibabona amanxeba akhe entshumayelweni. Nikhona mazweni, nikhona ecaweni, nikhona ngobafundisayo. Thina sihleli phantsi sibona izilonda zakhe kule mfundiso because uphakanyisiwe kanti akemphathiswanga. Nikhona ngokwahlabelelayo kula makhorasi siyaweva uba wanemlilo but anenzondo. Ukunikezwa kweposhini umntu ongembathanga. Ingozi. Ukunikezwa kwesonka umntu oze, umntu obethekileyo. Oh, Nkosi yam, haleluya. Jesus. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Sebeplejile ngemali nikhona enkonzweni. Next week usibona ingena ezigrupini zikaWhatsApp ukuthi yena uyanikela, selenikela uyacomplaina ukuthi imali zethu ziyaphi. Yena imali unayo kodwa kuyaphathiswanga apho asuka khona kule nkonzo abuya kuyo wadlelwa imali kabuhlungu, usalimele, uselephayi, akadingi portion, udinga ingubo embathiswe kuqala. Imayikhi ngeke incane. Lana. Ayigijima amagijimela. Lana. Lena into Amen. ayiwafihla amahlazo akho. Lena into le. Lena into le. Kuhlala abantu bakwamoya apha phansi. Amen. Abakwazi uva le nto ungayithethiyo kuyithethayo. Yho! Uma ungambathiswanga uba nepride. Njalo tata. Bhongo lokubhanqa. Uthixo akutesta ngaso uba uzaziphatha njani xa sekunikeza ezinkulu. Uqala ukhukhumala ngento othestwa ngayo. Kwencinci. Ucinga uba sekufika okukhulu kanti kuzohlola uzawuphatha njani okukhulu. Amen. Umntu ongembathanga sikhaliswa ingoma yakhe okanye intshumayelo yakhe, sithi simncoma simqhobele izandla sikhombe emnqamlezweni, athi ayindim kodwa ngamandla esiphambano. But umntu ongembathiswanga uthi sifanela sidlali thina, siyathandaza, siyazila thina, silali thina, yingako ugcobo lungaka. But umntu othandazayo uthi kungenceba, ayingomandla am kodwa inceba evela kuJehova. Nyana olahleko. Ndiyamthanda uThixo, walinge waba nepride wangathi uThixo wenza ngenxa yemizamo yakho. Uthatha ugcobo lakho akushiye nemayiki yakho, akathathi konke, akayiyeka imayiki yakho, athatha ugcobo lwakho. Ushele nemayikhi siva ingxolo ongenagobo because uThixo uthatha okwakhe akushiye nokwakho. Ishiyeke imayikhi uyibambile but i-anointing ithathiwe ngoba uye wanepride ngento oyithole mahala, wanepride.